sulit. Hai umat pujilah Dia, terimalah rahmat Tuhan.
diindo mo sangka pas salinanna. Inde wong anagaul di ambe mo pasiruanna, inde sangka belong-belonganna, salekona samara bisara. La di pasondon samayana sangka pas salinanna, inde banua di lindo puang. Kaisungan di sondong muane, si solate alang ma dandan panito ma paran-paran. Ladi rande pala mo kurean sumanga polean paraya, kula kasidolokanna. Anggana anak muane mas solatalui, 25 tahun na diosok kitabang, di padudungi bunga unindo tutungan biak tetangan mas sulo-sulo lakopen tutuan lipo. Rapa lembang ko mas sola nasang tilin bulu mapapa kolindo mairi. Talangan laun rande pala kurean sumanga. Laun palimbong polean paraya langan olo malabi na puang titanan talu puang samba balut tulalikan do masuang gana. Tu pawanganan puang matua ambe puang matua anak-anak puang penama samlo. Yang bisa berdiri disilakan berdiri untuk kita memulai pembukaan pada siang hari ini. Stensilan nomor 2. Mas sola nasa,
terang iman kita.